Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Lapen netum kachini lapu lo, ladak ke Pinpo Rong alongsi kachingki chingvaipo, social media along jok alam kajok pada. Keme nai alam si kachingsai kutang le. Niphai thomkep kangsai, kopilo kedeng ko alam bai. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetongdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang recho pu alangli itum along hukum nangchehanglo. Lasi chiklo atarik mate adet apitha pusi alangli hukum kedo pen nanglulo, chuningri along pilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alangli aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, alam si itum dak piso abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan dak ponlo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, iphrang nang abangke tokpon longlelo pusi pini itum anam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelang dai pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non kevang phrang nang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, itum ke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako media, itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang nangji abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rong asar do, kosor lo, huri lo, dak chethan chimum lo, lasi. Kali ke nang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rang vangri pusi pen itum dak anam pharo pen ba recho pen pen pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Kosi dong habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar do, asar do, lapen itum hadak alangtum si bisar ponlo abangke, itum rong rang abangke vanvelo labang pusi itum vangri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar rong pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam abangke je si le rok pulo lake itum bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele mat direct itum dak Supreme Court along nang rok pulo lake bisar kokpo labang. Dak nang kong. Labangso kangsai along, pilo pilo nangli ahin pen. Ladak ke pulo ni, la accuser hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne Tisso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu, lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Amatsi complain abang pu amen thanji ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta Parno Ingtungte. Ingho Terbang apotlo, dei. Lasi amen ta Parno Ingtungte, labang. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi Parno ta Parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aputhak ke non pipur pedardelo pu alam non report thu ma? Kalang, labang ke report thu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke, keche atum aphan ke bisar longle ke dei. Tribal atum aphansi bisar longlok, bisar longchotji. Anke neli piso ke Bongali pinak ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta un-elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akur si tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kipu ante, apenan akur chetokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Acha, isi nangliphan karjuji abang pini ke Rong Arak, Ronghang Rongbong Rong Arak along pini police vangpak. Laso aputhak aron ko-anlo nangliphan chini abang ke? Komatlo kehang? Komatlo kehang la, netum chinine pi apotlo police kevang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La, recho tong hang ma, neti chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong Arak along le police kehang ke. Ili Karbi akai atum abang ke. So-arlo atum mane ichor ta. Pinso akur ketok kachelon le pulo. Tame lake kadokave chini lake non alam ilo kuruk. Karbi akhei pangrap, Socheng pangrap na chini. Chinilo. Sita, labangso chokji aphan ma nang ta bor-i ma. Karbi atum angbong ke lake, apenan akur chetok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso ke la aphan ko-an kesung ri, ko-an process. Lake sungpikpo, Bongali atum ke itum ansosi itum ke lakh phovet. Halatum ke 100 million, halatum ke 300-400 million halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rong Arak Ronghang Rongbong Karbi Recho aphan nangli pachiningri ma je. Alanglitum alangli pet pen. Election Commission of India aphan alangli pet pen. Tokjir pen lopi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo. Pajir asonte mesen ni lapuson nangli komat hado ma? Nelitum pulo lake, alanglitum lo seminar klem nang alang pulo. Lake case kali pu mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo sita lake kur isivet si ke-en mati di. Lapen ako do-o langson. Lapen non nelitum Assam Regiment along keklem adun atum, apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-o lang ke lasi seminar klem nangji pulo. Lake kabisar alam kali pulo. Nelitum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji. Recho conference e. Lake hangmelo ke lake, recho hangmelo ke lake. Itum kipudunji akam avedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi labang ke decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli chor Katharpi, laso ketok lok pen batai ko-an ta bisar ta? Batai kethom lo. Oh. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Katharpi, oh. Missus pu dei. Hala Missus pu alamthe tine nangne dei. Missus pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Bang kethom a-Karbi Recho Angbong amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nangliphan kabisar koloso arecho lo. Oh, la Harsing Ronghang lo. Yang dak nangkong lo. Labangso kangsai along kopilo kelong nangli ahin pen? Ladak ke pulo ni, la accuser hedi. Ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave. Apotsi meeting jongjong si kedo pusi kipu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne Tisso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudunthu lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Amatsi complain abang pu amen thanji ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta Parno Ingtungte. Ingho Terbang apotlo dei. Lasi amen ta Parno Ingtungte labang ke. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi Parno ta Parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aputhak ke non pipur pedardelo pu alam non ripon thu ma? Kalang, labang ke ripon thu labang ke, nelitum pulo hala. Delo, lapen ison abang, habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosorlo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar dom aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe mata lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakorsor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot ta karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat ha kejut abang ke, amat nanglimen pulo pu amat la-ansi kachethan. Labang ke Wilson Tisso pu la-ansi. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ore nangkepi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo neli. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali nihang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak rong Rongbong abangphu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei along kapachunji aphan tong kamatha pu tong nangli. Lake jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain titi lo ke ante. Lapen customary law court ke la, asor ateng ke la, IPC ke applicable kali. Kalang. Lapen Archimang Bong, non ning samai samse, lapen kopi apotsi lapen aphong aphong. Pini abang ke ladak Rong Arak along an inut Wilson Tisso alangli dak lamhoi nangpilo pulo. Sitame dak recho pensi pangdakdetlo pini, ladak abang ke pini abang ke kangsai abang ke pavedetlo. Ne kachepaking pulo. Kachepaking pu along abang ke Wilson Tisso abang chokchedetlo pusi alam abang nangklanglo. Lasi rat atum abang aning samsedetlo. Athema Wilson Tisso abang mane amethang abang kachepaking aphan aning hanghe. Non anta amethang abang choklim pusi kachematha. Lasi rat atum abang ke aning kipung, aning jangjelo, alangliphan abang ke rat athengno si, media athengno si, diya chohang nangji pusi rat abang ke ningje ronglo. Lasi nelitum pini labangso akangsai along abang ke, itum kethekdam long, kachinam teng pulo tangte. Ilitum arecho abang ke, un-an kepangsai alangli bor-ilo. Athema pini abang ke, J.I. Kathar aphan thang ado abang theklongle pusi alangli aphan ta ningjelo. Laso pen apot nelitum an abang ke recho aphan abang ke itum ning ingsamlo. Lapen ke dak habe pinpon aphan ning ingsamlo. Tevoiphit sita la Wilson Tisso abang. Alangli methang aphan kechokche chetheklonglok sita, akechokche pu alangli abang che-admit ingtungte. Labang ke rat atum abang aning samsedetlo alangliphan abang ke. Lasi nelitum kachiningri ke lahelo. Alangli kedamtang arni. Alangli kechokche pen apot pini Karbi Anglong arat aphan hur pachudut mate pahuri sai nongno kevan Karbi akhei aphan lapuson abangphu aphan abang ke nelitum abang ke ning samsedetlo, dan Karbi akhei ta ning samsedetlo pusi pini alamthe abang nangklang roklo. Pini penang an arat atum dak nangchetongdunlo. Alangliphan abang ke recho pen sitame angko ingsai thu nangji pu alamsi alam abang nanglelo. Lasi alangli recho athengno tame, Rong Arak athengno tame alangli abang ke diya chohang nangkokpo. Lasi non media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abang ke lahelo. Ilitum akhei angbong madu sitame lapu thangbak bi alam pen, mane akenangsot alam kavli pen social media athengno vangver, chipuver abang ke lake chokche lake ington nangji lake. Kedamtang arni itum theklonglo ke di la Wilson Tisso abang ke J.I. Kathar inut kethekser abang, inut IAS officer. Labang ke non APHLC apharman alangli inut candidate. Alangliphan chingkilo, voice recording lo, so voice recording nangkok social media along luthuplot. Alangli methang aphan kopilo kachematha ke. Alangli ingtuipiklo pu tong kachematha ma, mane thekpiklo pu tong kachematha ma. Alangli abang ke kachepindakdun thu abang ke MA pass pu ta chipudun thulang. Alang MA pass kali lake rat theklong pronglo. Oh, ebe, hala abang ke neli kipudamji ning hanghe. Tevoiphit sita alangli lapuson kachepindak amethang aphan kirung chepangtui abang ke lake chokche lake. Alangli jongsi aman apeng nangji pu ta alangli kam keme klemnon. rat atum si alangliphan aman ateng pipo ke. Lalo. Dei, amethang churi te en nangne ke. Kalang. Amethang ade angtur pen chiru nangne le. Oh. Bang le peru nang. Oh. Kali ma dei. Kalang. Amethang ade angtur pen chiru ke lake rat maning samse. Samse. Oh, rat atum jongsi rolo pute lake memu choji kali ma kalang. Lasi non alangli Welson Tisso ke amethang aphan chiru ret asonsi itum thekdam longlo hedi. Lasi kedamtang la social media along ta J I Kathar akehai pen kachingki alam ta alangli aphoto ra, mapla chevik sui aphoto pu J I Kathar aphan ma rat atum karchu aphoto lang pache, pene paste dunsi rat aphan paklang mati. Lasi labang ke dei netum ning ta ingsamse laso abang ke. Ning samse asap ning samse. Athe alangli inut itum theklonglo kedamtang arni ahut ta. Inut kechok, alangli kechokche akam keklem pen apotsi alangli jail le donang mati dei. Lasi lapuson abangphu si pini dak Rong Arak along lamhoi nangkepi pu abang ke lake netum asap ta neke, Karbi arat ke lake ning samselo lake. Pini throk pensi dak lamhoi nangpalilo pu alangli alam paklanglo seta pini alanglitum aphan thekdam longledetlo. Pini ke thekdam long abang ke Welson Tisso aphansi thekdam longchotlo. Lasi alanglitum abang ke bang understanding dolo amethang kechokche ba chepakeng melo pu ajoine si pini bang chetongdetlo ke. Jongsi alanglitum ta hala song 26 angbong pen hala song 25 atum abang ke jongsi akeheno matha pusi pini chetongdunji pulo. Seta alanglitum akeme matha si pini chetongdetlo. Ingsamjin nangpo penlo. Seta la Welson Tisso abang ke kechepameji aphan ning hanghe. Alangli aning kehang abang ke la J I Kathar aphan kopusi mane aber kebi longji ma pusi kematha. Seta alangli kematha lake chokchepiklo lake. Pini J I Kathar komatlo, rat chinilo ke dei. Det longri kepejokji aphan alangli kam keklem. Kemesen akam keklem abangphu aphansi alangli lapuson akheno kematha dun ke alangli si khei ahutur cheplangdetlo. Lalo. Longri ahutur cheplangdetlo. Lalo. Te khei longri ahutur aphan pute itum langding nanglang ma. La alam abang ke lalo. Karbi Anglong arat pini alangliphan ning kangsamse abang chepaklang dak hanyalo. Nangtum theklonglo ke dei. Pini J I Kathar akehai lapen itum la APHLC workers atum jongsi rat aphan pangsamse pusonte pini Welson Tisso abang ke asapso mosola ta longchom tahai pu mene. Seta non abang ke J I Kathar abang nangpingkhat nangperelo. J I, pene APHLC a-leader atum asongja atum abang nangpingkhat nangperelo. Ingsamjinlo non abang ke nangtum theklonglo ke dei. Lalo. Lasi alanglitum lamhoi abang pitikang ke. Sitame alangliphan itum inut bhen itum ningjelo. Alangli inut kedamtang arni arta kejumhek asopi aphan cholangremdet pen apotsi alangli jail kedam nang. Lasi lapuson abangphu ke kurusar kemanji a-ot ta ave ma pusi dok atum ningjelo. Ahokpetlo, dovan along kedam un ahut ke, hadak ke ingthir-et abang nangji ke dei. Ingthir-et abang kali pute arnam ta dengdedetji le. Ante alangli ingthirthe le kosonsi dovan along kedamverlo. Pen kurusar pu methang aphan kosonsi kechipuverlo. Lasi labang ke neli ahin ke pen kaningje atum abang ke Karbi Anglong la honghari kadokave atum an tame, honghari aron kachija atum an sitame, alangliphan prapjin pen labangso kurusar arpu abang ke dei, mane disqualified nangji alangliphan ke. Laso KCA along arpu abang pesuntuk nangji lake. Hadak mesen ingthir kechoklim abangphu si alangliphan pek nangji. Lalo te itum honghari atum ingtangpo. Pen mesen pu anim rokom nangchoklimpo. Alangli se amen athek ma thekthe ma, laso angdeng si do. Lasi alangli inut kadokave rat theklong pronglo, alangli kechokche akam pen apotsi alangli jail kedam nanglo. Lapuson abangphu ke kurusar keman un-eveklo lake. Arnam lake dengde lake, kosonsi monit lake denglang mati. Alam abang ke lalo. Dei, ma pu. Labangso alam abang ke lalo, prap lake amutpi alam abang ke non kahuri sai nangkedokok ta ithe abang ke council ta adai do. Council atum jongsi aphrang pen aron ateng dak council along selamdet pusonte pini lapuson nangplangpledetji apotlo. Lake council atum la customary law kechepangtangte. Council atum la aron pini nangtum theklonglo, council along customary pini ahem do. Dei, halabangso ahem pini nangtum theklongji, nangtum humri amtha hor abong si koichu. Athikpet ahokpet pen pini council along aron kaselamledet pen apotsi lapuson aketikuk nangdokoklo pini. Oh, pini laso ahin pote lake ilitum a-customary law police nangkangdilo lake. Itum la, itum customary law, Karbi itum customary law labang ke aron nangkarkanlo lake. Lake son ke keklem abang ke chokchedetlo. Lapen nelitum kachini ateng pote Welson Tisso si kehang lake. Si Welson Tisso kehang abang ke lake alangli tame Karbi customary law abang ke ingdipetlo. Lasi lapuson kangdipet abangphu ke lake prapjin pen rong arak atum ingsai nangji lake. Alanglitum pen pini chepaklangpon abang ke song 26 asong pensi. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.